Men bir yere çıqmay edim. Men qoymay ediler. Anam kitse yıqılar, bir şey eter özüne dep, aqardaşlarımdan oynay edim. Saba tañda bizler avtomatına kelip, çıqıñ dediler. Qarıştırdılar ortalıqnı, şey qıdırdılar, ne qıdırdılar. Qorqqanımdan ağlap turdım. Anam Quran aldı. Birinciden bizim bitamız Quran aldı. Bağrına bastı o Qurannı. Soñ ekinciden balalarım yerlerde oturmasın, bilmeyik qayda baracamız dep eki dane yastıq alğan. O yastıqlar ale bu kündan sürgünlikke barıp Qırıma keldi. Ale bu kündan köşemizde tura o yastıqlar. Ve Quranımız eñ Evimizniñ töründe tura. Bankçiknen altını bar eken, o altınnı alğan, biraz, bir parça un alğan. Poyezdlarda ölgen adamlarını Bir şeyler olsa, sarıp ata ekenler, bir şey olmasa, bülen taşlap kite ekenler ölgen adamlarnı. Aç, hasta, episi adamlar bitlegenler, maleriya hastalığına oğrağanlar, tif hastalığına oğrağanlar. On beş yaşından çalışıp başlaydıñız. Ayaqları stanokka yetmeydi, kene de vot Areket etip, işte, artelde çalışaydı. Olar han atlas toquydılar. Anda o artelde parvarda yapqan tsehı bar edi. Anam da özüniñ yaşında olğan aqrabalarınen beraberine çalışaydılar. Biz ufaq olğanımızda er zaman Vetan sevgisini, Vetan duyğusını, Qırımıñ güzelligini, onı bağların, dağların, deñizlerin aqqında er zaman aytaydı. Bizge olar bu tarihlernen sevgi aşlaydılar. Biz yaş balalarğa sevgi aşlaylar, Qırım sevgisini, Vatan sevgisini. Biz de özümizniñ şimki şını balalarımızğa, torunlarımızğa bülen duyğunı aşılayıq. Biz de isteyik, ştobu olar vetanperver olsunlar, Ana topraqın sevsinler. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalıqta yürgen yollar közyaşım tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım.